Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hmo no kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv rov qab los tham dab neeg txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, los yog laug lub caij lub nyoog kom txhob hnov hnub ntev ntev rau peb sawv daws thiab. Yog li ntawd leej twg los nkag los lawm thov pab los kom like kom share pub rau kuv thiab yom. Kuv yuav ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws los yog cov fan. Yog li ntawd muaj ib hnub thaum tav su uas Xib Tooj Kub thiab Tswv Zos nkawd caij nkawd ob tug nees ntov tsig los txog ntua rau hauv zos, kuj yog tav su ntsig, niam txiv pej xeem lawv sawv daws kuj yog mus liaj mus teb tag. Yog li ntawd Tswv Zos thiaj ncaj qha mus nram tsev, ho Xib Tooj Kub nws thiaj ncaj qha los pem tsev no. Los txog hnub ntawd nws poj niam los kuj nrog nws tij laug lawv mus ua teb lawm thiab, nws kuj sab kawg nkaus. Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj li tau muab tus nees coj mus khi noj zaub, nws thiaj li tau taug kev mus rau pog nram teb. Mus ntawm tsev rau nram teb, qhov teb ntawd mas yog qhov teb uas nyob ze lawv ntug zos xwb, yog tej teb cog qos uas no cog npua noj xwb, ces kuj nyob tsis deb ntawm qab zog ntawd xwb no na. Thaum Xib Tooj Kub taug kev pem no mus txog rau ntawd, lawv tab tom pais nthua nthua qos ntoo nyob rau nram qab zog ntawd. Yog li ntawd Xib Tooj Kub tus poj niam thiab nws tus tij laug thiaj tias, Neb twb los lawm los? Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj teb tias, Kuv twb los lawm. Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj sab sab, Xib Tooj Kub thiaj li tau ncaj qha mus zaum rau tim tsev teb, los yog mus so tid haus dej saib lawv ua ib nyuag pliag, ces Xib Tooj Kub mam nqis los nrog lawv nthua ntsoj me ntsis me ntsis. Ib nyuag pliag taj tsam li 4 moos xwb ces lawv twb rov qab los tsev zom zaws lawm no na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Xib Tooj Kub los kuj yog sab kawg nkaus vim mus sab pog ntawm ub los ces deb thiab. Nws tus poj niam thiaj los ua hmo noj tsuag tag nkawd thiaj li pw ib hmos kaj ntug. Xib Tooj Kub thiaj tau hais rau nws tus poj niam tias, Ub, koj niam lauj, ntev ntev lawm thiab ces wb mus saib teb li ib ob hmos wb mam los. Yog li ntawd Xib Tooj Kub tus poj niam thiab Xib Tooj Kub nkawd thiaj tau ntim tau ib qho txhuv, tab tom txom noj li ob hmos, vim nkawd mus ncig saib teb, saib teb puas tau fab xwb no na. Lub nyas ntawd ces cov nplej tab tom txij nkaus hauv caug ntag. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Xib Tooj Kub thiab nws tus poj niam nkawd ob leeg thiaj li tau mus rau puag nram teb. Nkawd thiaj pais hlais hmab ib hnub yuav luag tsaus ntuj, ces nkawd thiaj los ua hmo noj. Los ua hmo noj tag ces nkawd kuj pw, vim lub caij ntawd ces neeg tej liaj tej teb los kuj fab fab lawm thiab no na, ces neeg kuj tuaj mus pw pw liaj pw teb lawm thiab. Yog li ntawd Xib Tooj Kub nkawd thiaj noj hmo tag nkawd thiaj tau pw. Nkawd pw kiag tib pliag zoj ntshe nyuam qhuav tav caij li 8 moo los 9 moo tsaus ntuj xwb na. Ua cas Xib Tooj Kub tiam sis ua yog toog los kiag ob tug niam tais, los kiag ob tug niam tais Hmoob hnav ib leeg tsev zam los ntag, los txog ntua rau ntawm qhov rooj ces txawm hais rau Xib Tooj Kub tias, Ub, txiv hlob, neb tuaj ua teb no thiab los? Ces Xib Tooj Kub tias, Aw, wb tuaj ua teb no thiab, es neb nyob qhov twg tuaj ua cas kuv tsis tau pom neb dua li? Ces ob niag niam tais no txawm hais rau Xib Tooj Kub tias, Wb nyob lub zos sab pog ntaud tuaj xwb os, es wb los txog no wb nqhis dej li, wb xav los thov dej ntawm koj haus na. Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj li tau sawv tsees los mus cev kiag dej, cev kiag rau ob niag niam tais poj Hmoob ntawd haus tag nrho. Ces ob niag niam tais poj Hmoob txawm hais rau Xib Tooj Kub tias, Ub, wb los txog qhov no wb tshaib plab thiab, yog koj kam no ces wb yuav de koj cov tauj dub thiab wb yuav thov koj ib hauv zaub mus noj, vim wb tshaib plab heev li, wb tuaj deb heev tuaj. Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj tias, Ub, tauj dub ces nyob sab nram koj xwb tab sis mas hais txog zaub ces tej zaum kuv tsis muaj na, es neb txhob tu siab. Yog li ntawd ib niam tais poj Hmoob thiaj hais rau Xib Tooj Kub hais tias, Zaub koj twb muaj ne, koj hauv zaub twb hauv pw ntawm sab nraum no ntag. Ub, hauv zaub nraum koj mas yog kuv li mas kuv tsis pub nej noj na. Yog li ntawd Txiv Tooj Kub thiaj tau nrog ib niam tais no sib cav sib cav ntev loo hauv ntsuj dab ntub. Ces nkawd sib cav sib cav ntev ntev ces nkawd thiaj khiav mus lawm. Yog li ntawd kaj ntug yuav luag kaj ntug thaj tsam li pom kev dawb vog Txiv Tooj Kub thiaj tau tsa nws tus poj niam kom sawv los ua tshais. Thaum nkawd niam txiv sawv los zaum ntug cub ua tshais, Txiv Tooj Kub thiaj tau piav tus npau suav nag hmo rau nws tus poj niam noog tag. Ces Txiv Tooj Kub thiaj li tau qhib qhov rooj tawm mus saib sab nraud no, hu, ua cas tsob tauj dub mas leej twg muab npaws ib nrab kiag pov tseg ua dawb vog ua rau no ho pom ib co hneev taw khwv khwv hneev taw me nyuam yaus nyob sab nraud tiag lauj. Yog li ntawd Txiv Tooj Kub nws thiaj tseem xav rau hauv nruab siab lawm hais tias, ua cas zaj npau suav no yuav mus txawv tag npaum li, laus li no tsis tau ua ib zaj npau suav zoo li no li na. Nws tsuas xav no rau hauv nruab siab xwb kuj tsis paub yuav ua li cas yom. Yog ntawd tag kis ntawd nkawd ib niam txiv kuj noj tshais tag, ces nkawd kuj tseem mus hlais hmab rau ub rau no lawm. Nkawd hlais hmab tav su lawm, tav su ces Txiv Tooj Kub nkawd twb noj su ces Txiv Tooj Kub tseem qhau cev pw saum txaj qhua. Nyuam qhuav qhau cev pw kiag qi qhov muag ho nws tseem hnov nws tus poj niam ua hauj lwm fab fo na. Ua cas sim ua yog toog ib khub niam tais nws rov qab los na, hais tias, Ub, tus txiv ntxawm na, tag kis wb yuav mus nqa wb ib qhov khoom nyob rau ntawm nej zos, wb mus tos wb ib tug niam tais ntawm nej zos na, mas yog wb mus tos tau ces wb mam rov qab los mus tsev, es wb qhia rau koj paub no xwb, es wb mus lawm os. Ces Txiv Tooj Kub tsim dheev los tav su ntsig xwb, ub, ua cas tus npau suav no yuav mus txawv tag npaum li no na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Txiv Tooj Kub tus poj niam tsau tau mov, Txiv Tooj Kub thiaj sawv los noj, nws thiaj los piav rau ntawm tsum mov rau Txiv Tooj Kub poj niam noog tag. Nkawd kuj tsis paub hais tias yuav tshwm sim tej yam teeb meem txawv txawv thiab no na. Yog li ntawd hnub ntawd nkawd thiaj tau ua teb ib hnub, tsaus ntuj kiag, nkawd rov qab pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug, kuj tsis muaj dab tsi. Thaum pom kev txoog ntawd, ua cas hnov ob tug hluas dhia hawv hawv huav ho qw qw pob ntam ncauj ke tuaj. Yog ntawd Txiv Tooj Kub thiaj li tau qhib qhov rooj tawm mus xauj saib yog leej twg ua cas yuav mus tuaj ntxov tag npaum li thiab no na. Thaum lub sij hawm ntawd Txiv Tooj Kub qhib kiag qhov rooj tawm plaws mus sab nraud ces yog ob tug hluas nyob puag nram zos dhia hawv hawv huav tuaj txog ntua ntawd ces hais tias, Ub, txiv hlob lauj, tam sim no wb niam nkees heev lawm, tam sim no wb niam nkees heev li, ces tsis muaj leej twg yuav pab tau ces wb thiaj tuaj caum koj, es seb koj puas muaj lub tswv yim tau yuav mus pab tau wb niam lauj. Tam sim no wb niam mob hnyav heev lawm thiab nkees li tiag li, muaj qee sij hawm tias twb tsis hnov lawm thiab. Yog li ntawd Txiv Tooj Kub thiaj tau hais tias, Yog ntawd ces neb ua ntej na, tso wb khi qhov rooj mam lawv qab los. Ces Txiv Tooj Kub nkawd thiaj li pav tsuag qhov rooj ho ob niag hluas twb dhia tig toog rov qab lawm na. Nkawd khi kiag qhov rooj tag nrho ces nkawd thiaj li tig loo los mus. Ces nkawd los mus txog ntua rau nram tsev na, ces Txiv Tooj Kub twb tsis tau nkag hauv tsev no na, ho nws tus poj niam nyuam qhuav qhib tau qhov rooj xwb. Ces ua cas ob niag hluas puag ta nkawd txiv yam siv dhia tig toog tuaj txog ntua lawm thiab ntag. Tuaj hais kiag rau Txiv Tooj Kub tias, Ub, yawg hluas lauj, kav tsij mus nram tsev tam sim no lauj, mus pab lauj, tam sim no poj niam ces ua ncom ncees lawm xwb lauj, hais tsis tau ib lo lus lawm, yuav nkaus coj sia yuav tu li tiag lawm ntag. Es tsis paub tias xyov yog ua li cas lauj, es thov koj ua tub los ua kwv mus pab saib seb. Yog li ntawd Txiv Tooj Kub thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau nrad. Txiv Tooj Kub thiaj li de kiag tau ob daim nplooj coj los so kiag qhov muag tag nrho, ntsia kiag ib puag ncig ntawd tsam pom ob niag niam tais poj Hmoob uas nag hmo los ua npau suav Txiv Tooj Kub zaum tsawv ntawm lawv tus poj niam ib sab no na. Ib tug ces nyob sab nraud ho ib tug ces nyob sab hauv no los ntag. Ces Txiv Tooj Kub xav zoj hauv nruab siab tias, Ub, ob niag niam tais no twb yog ob niag nag hmo uas los thauv dej ntawm kuv hau ntag sav. ua cas hnub no nkawd ho los nyob qhov no. Tos nag hmo nkawd los ua npau suav ntawd tso kuv ntshe nkawd yuav los tos tus niam tais lawv mus tiag lauj. Xib Tooj Kub xav kiag hauv siab li ntawd. Thooj txhij lub sij hawm ntawd Xib Tooj Kub thiaj ua kiag khawv koob tag nrho cov nws lub ntsig nws phab tes, nws thiaj coj mus so tag nrho tus niam tais ntawd lub cev, ua rau tus niam tais ntawd thiaj li txham dhev no, txham dhev. Nws thiaj tias, Ub, ua cas mob kuv ib ce luaj li, zoo nkaus leej twg los zov tsawv kuv thiab los tuav tsawv kuv tes li, kuv tsis xav mus kiag li, vim kuv tseem hlub kuv pab txiv tub heev. Tab sis muaj ob tug neeg yuav los coj kom tau kuv mus xwb li. Hais no tag nrho Xib Tooj Kub twb paub zoo hais tias ob tug nyob sab nraud ces yog ob tug poj ntxoog lawm ntag. Thaum lub sij hawm ntawd tus poj ntxoog uas los zov tsawv tus niam tais ntawd ces twb tawm qhov tsev sab nraud lawm. Ces cov neeg ib ncig ntawd lawv tsis pom li os, tab sis Xib Tooj Kub nws yog ib tug neeg muaj khawv koob zoo heev ces nws thiaj pom ob tug niag poj ntxoog zaum ob tug niag dub nciab sab nraud ntag. Xib Tooj Kub thiaj tawm plaws rau sab nraum zoov, khaws kiag tau ib tug pas, ua kiag khawv koob, Xib Tooj Kub thiaj ncaj qha mus txog no sab nraum zoov, nplawm pib poog pib poog pib poog pib poog ntawm sab phab ntsa uas tus niam tais nyob ces hnov ob lub suab poj niam mas quaj loo nkoos rau ub rau no xwb. Tag nrho xwb ces ua rau lawv tus niam tais ntawd nyob hauv tsev hauv dim pa ntshua thiab yog nkaus ua tau pa zog lawm ntag, hais tau lus ntsov lawm ntag. Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj li nkag loo rov qab los rau hauv tsev no, thiaj los ua kiag tau ib pas khawv koob rau ib ntim dej cev kiag rau tus niam tais ntawd haus tag nrho, ua rau nws tsis hnov ib ce mob thiab ua rau nws txoj sia loj zog tuaj. Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj noog rau tus niam tais ntawd tias yog muaj dab tsi tiag. Tus niam tais ntawd thiaj tau piav rau Xib Tooj Kub hais tias, Ub, nag hmo ces kuv pw txog ib tag hmo ces los ob tug niam tais na, los ob tug niam tais hnav ob cev zam Hmoob, ces cia li los ntxhi kuv tias yuav coj kuv nrog nkawd mus xwb xwb li. Vim nkawd los ntawd nkawd los tos kuv xwb mas kuv tsis tau xav mus, ces kuv thiaj nrog nkawd sib cav sib cav sib cav, ces kuv yeej tsis kam mus kiag li. Ces twb zoo qhov tias muaj koj tuaj pab kuv los txiv ntxawm Tooj Kub, yog koj tsis tuaj pab kuv ntshe kuv haj nrog ob niag poj ntxoog ntawd mag muab cab mus lawm. Yog li ntawd Xib Tooj Kub thiaj hais rau nws hais tias, Tsis ntshai lawm na, ob niag tsov tom poj ntxoog ntawd ces kuv twb tsho pas nplawm ces twb dhia tsis nqug yog pob tim ntug zos lawm, tej nyaj tsis los lawm los. Thiab kuv twb ua khawv koob thaiv nej lub tsev no tag lawm, ces tsis muaj dab tsi na. Neeb yaig los tsis tham ua li, yeej tsis ua cas li, tsis ntshai li ntag. Kuv twb ua khawv koob vij nej lub tsev no tag lawm ces txawm tias muaj dab qus sab nraud los los tej zaum lawv tsis pom lawm, es ua siab loj thiab na. Ces Xib Tooj Kub thiaj tias, Yog no ces kom tus txiv hlob ntawd pais dam ob tsev ntsoj coj tshais qhov rooj, qhov rooj tag qhov rooj txuas ib si. Thiaj mus dam tau ntsoj tuaj tshais tag, ces Xib Tooj Kub thiaj li tau taug kev rov qab los pem tsev no. Ces twb tav tsam li twb yuav luag tav su lawm na, thaj tsam ntawd twb ze qhov yuav tav su lawm. Ces Xib Tooj Kub thiaj los txog pem tsev no, ces Xib Tooj Kub thiaj los noj su tag pem tsev no. Ces nkawd niam txiv sab sab ces nkawd thiaj li tau pw ua si ntawm txaj qhua. Xib Tooj Kub pw kiag ntawm txaj qhua ib nyuag pliag zoj xwb, ob niag poj ntxoog ntawd rov qab los ua yog toog Xib Tooj Kub ntag. Los hais rau Xib Tooj Kub tias, Ub, tus txiv hlob lauj, ua cas koj yuav tuaj pab nws dab tsi? Wb twb coj yuav tau nws nrog wb mus lawm na. Es yog vim li cas koj tseem tuaj pab nws, koj tseem tuaj tsho pas nplawm wb thiab? Wb twb los tos tos nws tau ib hmos ib hnub no twb yuav tau nws lawm na, es koj tseem los pab nws, koj tseem tsho pas wb thiab, koj mas siab phem dhau lawm lauj. Lwm npaj na, npaj no wb los tsis tau lawm ces lwm npaj wb mam los dua. Lwm npaj wb los mas wb tsis ua koj pom li los, mas wb thiaj los coj tau nws na. Ces wb los hais no rau nej xwb ces wb mus lawm os. Ces ob niag poj ntxoog ntawd ploj ntshis mus lawm, Xib Tooj Kub tsim dheev los tab tom tav su ntsig uas tshav kub kub cua tuaj nplawm ntws ntag. Xib Tooj Kub thiaj xav ntsuab siab lawm tias, Ub, ob niag tsov tom no No ntshe tshawj tuag yuav cas ne, ntsuab hnub ntsig no pheej los ua npau suav los pheej los ua ua no rau yus li ne. Xib Tooj Kub thiaj ua kiag ib zaj khawv koob tag nrho rau nws lub cev, tshuab peb pas ntawd peb pas pem tag nrho rau nws lub cev, nws thiaj pw. Qhov nws ua khawv koob tshuab li no ces nws tsis xav kom dab phem los ua npau suav los yog los nrog yus tham tau no na. Yog li ntawd twb dhau lub sij hawm ntawd los mus tau thaj tsam li ob lub hlis rov tom qab lawm na, uas thaum lub nyas nplej tab tom ua plab nyuj ntsuj ntag. Thaum nyas nplej tab tom ua plab nyuj ntsuj lub sij hawm ntawd ces kuj yog lub sij hawm uas ntuj nag los tas li, ntuj nag 9 hli ntawd, 9 hli 10 hli ntawd ces tab tom yog lub nyas uas los los nag heev thiab na. Yog li ntawd nyob rau hauv lub zos hauv kuj tseem muaj ib tug niam tais pog laus muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo lawm ntag. Tus niam tais pog laus no no mas nws kuj muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv lawm na. Tab sis nws tus txiv kuj yog tau tuag tso nws tseg tau thaj tsam li 10 lub xyoo dhau los lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj tau nrog nws cov tub cov nyab nyob nyob los txog tau lub nyas ntawd. Kuj yog nws xaiv nyas thiab los yog ua cas tus niam tais pog laus no tseem mob mob tau muaj plaub tsib hmo xwb na. Tau muaj plaub tsib hmo xwb ces txawm tuag. Ces thaum tus niam tais pog laus no tuag mas aub tom tom thoob plaws nws zos, aub tom ncig Xib Tooj Kub lawv lub zos no mas tom ib tsaug ib tsaug cov ub cov no xwb tsis paub tias xyov yog muaj tus dab tsi los li lauj, ua rau neeg zej zog mas ntshai tas zog lawm. Yog li ntawd, cuab yim neeg ntawd los kuj yog lawv tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv los kuj yog cov neeg muaj nyiaj thiab no. Lawv kuj yog pam tau yog plaub hnub los yog tsib hnub thiab, hnub thib tsib yog hnub uas yuav coj mus pov tseg ntag. Ces thaum lub sij hawm cov neeg mus nrog zov hmo ces aub tom ib hmo ib hmo lauj, aub ces tom huas hnyev rau ub rau no npaum nkaus li aub yeej pom ib niag dab tsi zom tib pob ntawd li ntag na. Mas yeej ua rau cov tib neeg nyob rau hauv Xib Tooj Kub lub zos yeej ntshai kawg nkaus li ntag. Mus qhov twg yeej mus ob leeg ob leeg thiaj tau luag xwb ntag. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd, hmo ntawd kuj yog hmo thib peb lawm na. Xib Tooj Kub kuj tau nrog lawv zov hmo thiab. Lawv zov txog ib tag hmo Xib Tooj Kub tsaug tsaug zog, Xib Tooj Kub kuj tseem los tsev. Kuj tseem taug kev los tsev, los puag nram tus niam tais ntawd lub tsev los pem Xib Tooj Kub tsev mas kuj deb tsawv thiab os, los ib nyuag qho thiab vim tias tus niam tais nyob puag nram qab zog kawg nkaus, ho Xib Tooj Kub nyob pem hauv zos. Thaum lub sij hawm ntawd Xib Tooj Kub taug taug kev los txog rau puag tom plawv tshav tiaj uas dhau kiag tswv zos tsev pem toj lub tshav tiaj tshav pob ntawd xwb ntag. Ua cas Xib Tooj Kub pom dheev ob tug me nyuam yaus hnav ob ce qhov ncauj dawb paug, mas sib thab ua si rau tom ib qho nyuag chaw dub dub uas tom tshav tiaj tod ntag. Xib Tooj Kub xav tias tsam yog cov me nyuam yaus nyob hauv zos hauv, tab sis lub sij hawm nyas ntawd twb yog lig kawg nkaus, twb yog ib tag hmo lawm ntag nawb. Yog ntawd Xib Tooj Kub thiaj sawv ntsia ib pliag no ob niag me nyuam ntawd ua ua si txaus ces khiav ploj loog puag pem hav khaub tag lawm, ua rau aub mas tom ib tsaug ib tsaug rau ub rau no xwb. Xib Tooj Kub kuj rov qab los txog ntua npuag nram tsev no, los pw kaj ntug. Ces hnub kaj ntug ntawd ces twb kuj yog hnub uas lawv yuav coj tus niam tais no tawm ntsa lawm ntag nawb. Lawv coj tus niam tais no tawm ntsa lawm ntag. Yog li ntawd hnub ntawd Xib Tooj Kub thiab nws tus tij laug thiab tus txiv ntxawm lawv peb txiv tub thiaj tau pais nrog lawv cov Hmoob ntawd nyob, txhawm yuav coj tus niam tais laus no pais pov tseg lawm na. Tus niam tais laus no thaum lawv muab kwv tawm kiag nws qhov rooj coj sab nraud, ces tsis tshua lwj heev os, lwj thav maj das xwb. Tab sis coj mus tso kiag rau ntawm tshav tiaj tib pliag xwb mas ntuj, lwj tsis lwj ho phwj yaws tuaj xwb lauj. Nplaig ces tawm ntev seeb yog dos ho kua ntshav ces npau dhi xwb ces hu, ua rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv tej kwv tej tij nej tej tsav ces ntshai lauj. tsis muaj twg mus txav ze li lub sim no. Ces lawv thiaj hais tias, Ub, niam lauj, koj tuag tsis tuag, twb tuag ces koj txhob phem phem xav, koj phem phem no ces ua rau tej tub tej ntxhais tej nyab tej tub tej ntxhais tej vauv ntawd ntshai lawm ces tsis muaj neeg kwv koj pov tseg lawm. Mas koj txhob phem phem no lawm. Koj phem phem no ces neeg zej zog tsis muaj neeg kwv koj pov tseg lawm ces koj mag dev mag npua muab dua lawm. Lawv hais no tag rau nws los nws ua nws li ntawd ces ub, ua tsis tau cas lauj. Nyob txheej laus thaud mas lawv tsis tau muab nws zwm rau hauv lub niag hleb li txheej tam sim no na. Txheej laus thaud ces pheej lawv kwv tib niag ntawd mus txog pem qhov mas mam li muab nws daws rau hauv xwb no na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd cov neeg zej zog los lawv kuj ntshai kawg nkaus na, vim tias tus tais pog laus no lwj tau txaus ntshai dhau lawm. Ua rau cov neeg zej zog ces yeej tsis kav los nyob ze, cov nyob ze twb cov tub cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv xwb. Yog li ntawd thaum lawv tua kiag nyuj ntog tag nrho, ces lawv muab ntawg tsuag tag nrho, lawv hlais kiag nyuag qho los ua noj kiag tag nrho ces lawv twb npaj kwv ntag na. Lawv thiaj npaj muab nws kwv pais faus tom roob lawm ntag. Thaum lawv kwv mus txog tod lawv coj mus faus tag, twb los faus tag nrho los txog ntua tsev hmo ntawd xwb ntag lauj. Hmo ntawd ces hnub poob nthav tim npoo ntuj xwb ces aub tom lauj, aub tom ib tsaug ib tsaug ib tsaug, pog ntam ncauj ke nce los ntag nawb. Hmo ntawd os, ces ua rau tej tub tej nyab thiab tej ntxhais tej vauv los tsis tau luag thiab ua rau cov neeg nyob hauv lub zos hauv los tsis tau luag lauj. Tsaus ntuj zus ces aub tom tsaug zis los xwb lauj, los aub tom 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 ces lig zus ces tom nkag los mus rau ntawm lawv tej qab vaj tsib taug. Aub mas sib huas hnyev muaj tej tsam mas tseem tsho pas ntaus aub, aub quaj tsheej suab thiab no lauj. Ces ua ua ces ua rau cov tub meem txom ces cov tub thiaj tau cem tias, Niam, koj tuag tsis tuag koj twb tuag mus lawm es ua ib siab nrog txiv mus nawb, es koj txhob los ua ko rau peb cov me nyuam tsis tau luag nawb niam nawb. Tuag ces tuag ncaj tuag ncees os, tsis txhob tuag ib tug neeg khaus cees li koj uas yuav los phov kom luag tej chaw ntshai lawm. Ua ntawd luag tej chaw yuav hais tsis zoo peb cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv lawm niam lawm. Koj twb tuag ces koj ua ib siab mus nrog txiv nyob lawm es tsis txhob los phov lawm nawb. Yog li ntawd ces lawv thiaj tseem ntsiag to nawb, ces nyob txog ntua ib tag hmo dua uas cov neeg tuaj pab zov hmo lawv twb tsaug zog tag lawm, los yog xyov yog niag poj ntxoog nws los muab mooj xwb nawb. Ces nws los nce phov lauj kaub tais diav mas ntxoov khij khaj khij khaj ib hmo lauj. Ntshe nws nce los mus phov lauj kaub tais diav, ntshe nws muab cov neeg tuaj zov hmo ntawd mooj tsaug zog tag los cas, tsis muaj ib tug hnov li nawb. Ces nws niag tub ntxawg ces muaj ib niag poj niam nyuam qhuav yug tau ib tug me nyuam mos mos thaj tsam li ob lub hlis xwb no na. Ces me nyuam quaj quaj noj mis ces niag nyab los pub mis me nyuam noj, niag nyab mam mloog no hu, ua cas lauj kaub tais diav ntxoov nqaj to tom tag tuaj tiag, es cov neeg pw tod tsis muaj neeg hnov li los cas no na. Ces niag nyab mam li tsa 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 niag tub sawv los ces nkawd ib niam txiv mloog ces hu, yog tiag lauj. Ces niag tub mam tsa niag tij laug sawv los ces nkawd ib kwv tij mam sawv los taw teeb tsos twb ces cov neeg nyob ntawm pw hauv tag pw pawg lug ua qaj qaug nyos tsis muaj neeg hnov li na. Ces ob niag tub tseem tsawv tag ces ntsiag to ib hmo kaj ntug plaws, kuj tsis muaj dab tsi thiab. Yog li ntawd poob los mus rau hmo thib ob ntag lauj. Hmo thib ob no ces lub hnub nyuam qhuav pib tiaj lias tim npoo ntuj xwb na, tsis tau poob ces aub twb pib tom na. Cov aub nyob ib ncig ze uas txoj ncauj ke yuav los tod los ces aub ces twb tom ib tsaug ib tsaug ntsoov ntsoov nyob pob tom txoj ncauj ke npaum nkaus li aub pom ib tug neeg zaum tib pob tod lawm ntag. Ces ua no ntau hnub lauj, ua no tsis tau luag lauj. Ces nyob nyob twb yog puv peb tag kis lawv twb mus txhim ntxa tag, twb dhau los mus tau puv ib tsug 13 hnub li luag tej laus piv txoj lus lawm tiag. Ces tom qab ntawd lawv twb tos nws coj los xi tag lawm na, tos nws coj los xi tag mus, twb dhau los mus thaj tsam tau peb lub hlis yav tom qab lawm na. Uas nyob rau hauv zos hauv muaj ib txiv tub mus pw puag nram teb zov nplej, ub nyag ntawd nplej tab tom too yam zaws ntag ces muaj muaj npua teb los noj nplej lawm na. Ces ib txiv tub no es ib leeg tsab phom thiab, tus txiv muaj thaj tsam li 40 xyoo, tus tub ces yeej muaj dav 20 tawm xyoo thiab ntag, yog tus tub yeej muaj nyab lawm ne. Ces nkawd ib txiv tub mus zov nplej no na, muaj muaj npua teb los noj nplej puag nram teb. Ces nkawd ib txiv tub ces mus zov npua teb los zov nplej kom npua teb txhob noj nplej. Ces xyov yog ua cas lub hmo ntawd nkawd ib txiv tub pw ntag lawm, ua cas tsaus ntuj kiag xwb hnov nkaus muaj ib tug neeg los mos nram hav nplej mas zig zuag zig zuag, ib chim zoj kiag lig tsawv thaj tsam li 10 moos xwb ntag. Ces nkawd ib txiv tub tseem hnov los ntag na, los txog ntua ntawm nkawd ib txiv tub lub tsev teb ces nkawd ib txiv tub lub tsev teb no mas nkawd ua tsev lawj os. Nkawd ua tsev lawj ces nyob hauv qab lawj ces yeej ib cov neeg nqig tawv tsis ti saud no, siab siab ces thiaj li yuav luag ti saum qab lawj xwb. Yog li ntawd hmo ntawd nkawd pw nkawd kuj muab ntaiv lauj rau saud lawm thiab, yog ntawd nkawd thiaj hnov niag dab tuag ntawd los mus tshiav hauv nkawd cov ncej mas ua rau nkawd lub tsev mas co qe txoog thiab lauj. Ces ub tsis tau luag lauj, los tshiav hauv nkawd cov ncej hauv mas tshiav kig kiag kig kiag mus nkaus nws muab nws ntab qaum los yog nws cev coj mus tshiav cov ncej na. Ua cov ncej mas los kua lwj tag hos tsw lwj lawm rau ub rau no xwb, ua rau nkawd txiv tub mas tsis tau luag kiag. Ces nws tshiav npaum li twg cov ncej nkawd txiv tub yeej tsis quav ntsej li ntag lauj. Ces nyob nyob ua ntawd ces yuav luag kaj ntug lauj, yuav kaj ntug, ntsia tus tij qab ntug twb kaj kaj, ho plas taub laub noog quaj zaws puag tej kaum hav tuaj lawm ntag. Ces mam li ntsiag lawm. Ces kaj ntug tag kis nkawd txiv tub mam sawv los saib, ua cas qab lauj no muaj ib tug hneev taw, khw hneev taw Hmoob ntag, los tsuj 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 ncig nkawd lub tsev no mas hneev taw pawg lug, ho los tshiav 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 nkawd cov ncej no mas los kua lwj tsw lwj lawm xwb, ua rau nkawd tsis tau luag lauj hmo ntawd. Nkawd tsis tau luag. Tab sis tus txiv hais tus tub tias nyaj tsis ntshai thiab, tej nyaj nws mus ces nyaj nws tsis los lawm niag dab tuag ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nkawd txiv tub thiaj rov qab zov hmo thib ob no, nkawd yeej ntshai kawg nkaus lawm tab sis mas tus leej txiv hais tus tub tias nyaj nws mus ces nyaj tsis los thiab ces wb zov hmo no ntxiv thiab, tsam npua teb los. Ces nkawd nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb ntag lawm. Noj hmo tag nrho xwb ntag ua cas tam sim hnov yuav nkaus ib tug neeg los los puag nram ntug teb los dua ntag na. Ces thaum sij hawm ntawd ces hmo ntawd kuj yog ib hmo uas xiab 14 thiab qaim hli thiab na, uas hnub poob nthav tid ces lub hli ntsa thuav thiab ntag. Nkawd txiv tub nyob saum tsev xauj mus rau nram qhov pheej phov phov yuav nkaus ib tug neeg los ntawd los ntsia mus ntuj los tib tug ntxoov nyos ho tib tug plaub ntxhov phoov zoo nkaus ib tug tib neeg ntag. Tab sis mas los mas mos nplej zij zij zuag zuag rau ub rau no los, los txog ntua rau nkawd qab lawj dua ntag lauj. Ces los tshiav nkawd lub qab lawj dua lauj, nkawd sawv xauj tuaj mus ces ub nkawd pom tseeb tseeb lawm lauj, zaum no tus no ces yog dab tuag ntag lauj tub lauj. Hmo no ces yog wb tsis muab nws tua ces ntshe nws yuav nce los muab wb tom lauj. Nkawd ib txiv tub npau taws thiab ntag. Nkawd txiv tub thiaj li thau kiag nkawd ob tsab phom uas nkawd zov tua npua teb nkawd yeej tseem mos txwv zoo zoo rau ntag na. Tus txiv thiaj hais tus tub tias me tub na, koj txhob tua na, tseg koj tsab na, tso kuv tua xwb tau lawm. Tus txiv thiaj li muab qhov ntsuab ntsug kiag cev loo phom mus thooj txhij lub sij hawm ntawd tus dab tuag tab tom muab ntaub qaum los mus tshiab nkawd ob niag ncej tsev mas ua lub tsev liaj ntawd mas tso qig txoog lawm. Tus leej txiv thiaj tsau ntua phom tib teb ua nws niag dab tuag nws khiav tib sab ploj ntais rau tom hav zoov, ces ntsiag to tod ntag lauj. Ntsiag to rau tom hav zoov tod ib hmo tsis ua ntab ntwm dab tsi li lauj. Ces nkawd txiv tub nyob nyob ib hmo twb yuav kaj ntug, ces nkawd txiv tub mam li tsaug zog na, thaj tsam li 4 moos ces nkawd txiv tub mam tsaug zog. Nkawd txiv tub looj hlias tib pliag ntshis xwb ua cas tsim dheev los siv pom pom kev, ho hnub twb tuaj puv ntsa tag. Ces tus leej txiv thiaj tsa tsa tus tub tias sawv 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 pom kev lawm, sawv tsaug los ua tshais noj, wb mus tsev lauj, tsis tau luag lauj me tub lauj. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd nkawd txiv tub thiaj li sawv los ua tshais noj tag, ces hnub twb tuaj siab tsawv lawm, thaj tsam li 8 moos lawm. Ces nyuag dab laug dauj daum uas twb quaj zaws pob tim tej hav zoov tuaj xwb. Ces nkawd txiv tub noj hmo tshais tag nkawd txiv tub mam nqis los mus saib rau nram qab ntawd ntuj, tuag tib tug ntxeev kub, lub niag qhov ncauj ces twb ntev dhuj yuav ua qhov ncauj tsov lawm, ho lub niag cev ces tseem sia khaub hlab liab khaub hlab ntsuab, tib tug dab tuag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li. Ces nkawd txiv tub mam li dhia, nkawd sib tw dhia pob pem teb los txog nram tsev no, nkawd mam los mus qw cov neeg nram tsev no hais tias nag hmo nkawd tua lawv ib niag dab tuag tuag pem teb lauj no. Ces cov neeg nkawd los mus thov cov neeg ces Xiab Tooj Kub los kuj tuaj, Xiab Tooj Kub tus txiv ntxawm tus tij laug los nrog lawv sawv daws tuaj thiab lauj, tswv zos tuaj thiab. Ho ob yim neeg uas tus tub tus nyab, cov tub cov nyab ntawd los tuaj thiab lauj no. Lawv sawv daws ev phom zom zaws tuaj saib thiab dab tuag ntawd yog leej twg no. Thaum lawv tuaj txog ntua rau puag nram teb, ces lawv nug tias nyob qhov twg, tias nyob nrad xwb ntag, ze ze ntawm ntawd nrad, nram qab tsev nrad xwb. Lawv mam li nqa maum txuas thiab nqa phom mus ze mam txiav pas mob dig saib ces ub, tus no ces twb yog niag niam tais tuag tau ob hlis yav tag los ntawd sav. Ces nws kuj muaj cov tub cov nyab kuj tuaj txog ntawd thiab no na. Ces nws tus tub thiab tus nyab thiaj ncaj qha los mus saib no ub, ua cas ces niag zam ntawd twb yog ces zam uas thaum lawv niam tuag lawv kho lawv niam hnav sav. Ces lawv mam los mus saib zoo no ub, tus ntawd yog lawv niam tiag lauj no na. Ces tsis hais dab tsi ntag lawv thiaj tau thov kwv tij neej tsa sawv daws coj khawb ib lub qhov coj puag nram hav zoov ntawd coj thov muab ntawd niam coj mus faus lauj no na. Ces lawv thiaj li sawv daws npaj khawb tsuag tau ib nyuag qhov kom tab tom haum nkaus nws niam hauv xwb ntag. Lawv sawv daws thiaj muaj qab muab nws niam npaj coj mus faus tag lwm ob rau ntawd. Ces xyoo ntawd ces lawv hlais lawv daim nplej ntawd tag nrho xwb ces lawv tsis tau luag mus li, ces lawv tso kiag lawv thaj teb ntawd tseg, ces lawv yeej tsis mus ua lawv thaj teb ntawd lawm. Ces txij kiag npaj ntawd los mus ces thiaj tsis hnov tus niam tais los yog no ua dab los phov vaj phov tsev li yav tag los lawm no yom. Yog li ntawd, txoj xwm txheej no kuj yog txoj xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus nyob rau hauv Xib Tooj Kub lawv lub zos nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Peb mam sib ntsib dua lwm daim tom ntej no, sib ntsib dua.